Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба Аахыҵ Уаԥстәылатәи анаԥшыҩцәа рделегациа аидкыло иазгәеиҭеит ҳаиашьара жәлар рхаҭарнакцәа ҳреспубликаҿы еснагь ишреигәырӷьо, уажәтәи раара ҳтәыла хада иалхрақәа наԥшҩык иаҳасабала рыҽрылархәра иазкуп. Урҭ закәан ԥшьаҭала рымҩаԥгареи аҭынчра аиқәырхареи ҳауаажәлар ирылшап ҳәа агәыӷра зегьы ишрымоу инаҵшьны иҳәеит Лаша Ашәба. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу асасцәа, добро пожаловать, уважаемые гости, рады вас приветствовать от имени Народного собрания парламента Республики Абхазия, от наших сограждан. Очень рады видеть вас, Заза Нодарьевич, сегодня и делегацию Южной Осетии на выборах в Республике Абхазии в качестве наблюдателей. За весь период нашего взаимодействия практически всегда делегация из Южной Осетии участвует в наших электоральных процессах. Это прежде всего выборы президента Республики Абхазия и выборы в Народное собрание, парламент Республики Абхазия. Понятно, у нас два братских народа, сложились самые тёплые взаимоотношения. Такие отношения были традиционно у республик Абхазии и Южной Осетии. И, конечно же, мы сегодня продолжаем эти традиции. Спасибо вам за это, спасибо за отношения. Один из последних визитов был в сентябре 2024 года. Мы с теплотой вспоминаем вас, ваш последний визит. Поэтому добро пожаловать, рады вас приветствовать в стенах Народного собрания парламента Республики Абхазия. Надеемся и рассчитываем на то, что выборы пройдут спокойно, ну и, конечно же, под соответствующим зорким взглядом международных наблюдателей. Аахыҵ Уаԥстәыла Жәлар Реизара адәныҟатәи аполитикеи апарламент бжьаратәи еизыҟазаашьақәеи рхеилак ахантәаҩы Заза Дриаев Аԥсны алхратә процесс аилагарақәа ацымкәа ицқьаны имҩаԥысырц зеиӷьшьарас иҟаиҵеит. Это действительно праздник, праздник чего? Праздник того, что народ избирает главу государства. Это выбор абхазского народа, простого абхазского народа. Я хочу, чтобы в этот день абхазский народ сделал правильный выбор на благо Абхазии, чтобы Абхазия процветала, процветал здесь мир, добро и процветание было. И, естественно, я хочу, чтобы в эти прекрасные дни, в эти прекрасные вот события, я хочу, чтобы было спокойствие и понимание между абхазским народом, чтобы не было никаких склоков, никаких недопониманий. Мы знаем, что такие выборы. У нас тоже горячие выборы происходят, но однако мы приходим к какому-то консенсусу и взаимопониманию. И надеюсь, я молю Всевышнего, чтобы здесь, в Абхазии, произошло так же, как у нас произошло недавно выборы парламентские, спокойно, тихо, в соответствии с законом и Конституцией. Я хочу поблагодарить вас, Лаша Нугзарович, за приглашение. Мы всегда отзываемся с большой теплотой и с рвением приехать в Республику Абхазию. Аахыҵ Уаԥстәылатәи анаԥшыҩцәа рделегациа Аԥсны аизҳазыӷьара азеиӷьаршьеит. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.